Another recording on Zoom. A meeting with myself. Ich habe da einen ganz witzigen Videofilter gefunden. Die zwei Schmetterlinge, weil ich habe gerade Schmetterlinge, ist so mein Thema. Auch das Cover von meinem iPhone hat einen Schmetterling jetzt drauf. Und ich fange an mit meiner Energetisierung von meinem Kaffee. Und da ist die Karte gekommen. Thank you. Ups, ein wunderschöner Water Crystal. Und heute steht eben der Kaffee auf dieser Seite. Ich lese aus diesem Büchlein. Und zwar war das Thank You Karte, ist was? Eine Wisdom Karte, glaube ich. Na, eine Power Karte. Thank you and please and thank you are power words. So cards of power. Und das Thank you ist hoffentlich auf der Seite 10 die Nummer 4. Wir sind hier. Oder ich bin hier. Ja, gibt keine Erklärung. Is a full sentence, thank you. Powerful sentence. Dann ist gekommen aus dem Oracle of Mystical Moments von der Catrin Welz-Stein ist gekommen. Das ist ihr Büchlein und das ist die Karte. Die Karte ist die Nummer 7, Nature. Lese ich jetzt dann vor auf der Seite 10 und 11. Auch color coordinated. So, die halte ich in die Kamera. Pure nature is about grace, blooming, youth, and freshness. This young girl is flourishing as she develops into a woman. She loves her body and is aware of her unique beauty, just as this girl does cherish the beauty nature has given to you. See the softness and the grace and keep the secrets of youth in your heart. Das hat meine Oma immer gesagt. Wenn ich nicht in den Spiegel schaue, bin ich immer noch, ich glaube, sie hat immer gesagt 20 Jahre alt. Also, be young at heart. The inner beauty and the outer beauty will follow. The red peony symbolizes respect, honor, and honor. Ideale that must be recognized in ourselves before we can genuinely share our true nature with others. What a wonderful message. Das war auf der Seite 11. 10, 11. Ja. Sind auch eher Herbstblumen. Peony, I think they're Astern. Okay, next we need a spirit animal card for the children and what become the turtle, one of my favorite animals. Take your time. Da sind auch noch Seepferdchen drauf. Jetzt muss man das genauer anschauen. Da ist ein Seepferdchen drauf. Und ich habe nämlich heute nachgedacht, was ich kommende Woche mit meinen Enkelsöhnen unternehmen werde. Und da war das Georgia Aquarium drauf. Und die haben Sea Dragons. Die schauen auch aus wie Pferdchen, aber ja, sind anders, aber sehr hübsch. So, der Turtle, Take Your Time, ist auch in diesem Buch. Das hat der Dr. Stephen Farmer geschrieben, Children's Spirit Animal Cards. Und das sind die zwei. Das andere ist die Jessica Camacho. Und die Pamela Anzalotti hat die Illustration gemacht. Good. Turtle says, so many people are in a hurry.
these days that it is easy to forget to slow down and enjoy whatever is happening. Do you remember the story of the tortoise and the hare? I was exactly thinking about the same thing. Going faster doesn't always get you where you are going any better than taking your time and going at your own pace. Going at your own pace that's the trick. It also takes courage at times because there are so many hares running around like crazy. Just know you will get there just as quickly by going on your own speed. Go on your own speed. Don't compare. And own speed, own rhythm, own pace, no matter how quickly others move. Take your time. And don't be in such a hurry to grow up too fast. You might find yourself wanting to do things all the kids are doing or wanting to learn everything now. Know that in time you will learn everything you need to learn. So just take your time with each new thing you are learning instead of rushing off to something else or being upset because you can't accomplish more. It takes time to learn things, and you really have all the time in the world. So slow down and only move fast when you actually have to. Und jetzt lese ich auf der Seite 57 noch eine Activity. Today, walk a little bit slower than usual, breathing deeper and slower than usual in rhythm to your stride. Notice how that makes you feel. It's also kleinere Schritte, größere Schritte, baby steps, big, large steps. Yeah, it's a good exercise. That's it for today. I need another sip and then I'll say goodbye for today. Happy, healthy, and very wealthy Tuesday morning vom Balkon im 7. Stock. The leaf blower is making a lot of noise. Hopefully we don't hear it too much on the video. Einen wunderschönen, erfolgreichen und gesunden Dienstagvormittag vom Balkon im 7. Stock, Midtown Atlanta, Bundesstaat Georgia, North America. Bye. I'm ending the meeting for all now.